Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün HP AIO 27 CB modelinin ekranını nasıl değiştireceğimizi öğreneceğiz. Başlamadan önce, gerekli aletleri ve malzemeleri hazırlayalım. Ekranı çıkarmak için bir tornavida setine, plastik bir levhaya ve antistatik bir fırçaya ihtiyacımız olacak. Ayrıca, ekranın yeni parçasını da unutmayalım. İlk adım, bilgisayarın kapalı olduğundan emin olmaktır. Daha sonra, arka kapağı açmak için uygun tornavidayı kullanarak vidaları gevşetiyoruz. Vidaları dikkatlice çıkarın ve güvenli bir yere koyun. Ekranın arka kısmını açarken, plastik levhayı kullanarak dikkatlice kenarları kaldırmalıyız. O aşamada, ekranın kablolarına zarar vermemeye özen gösterin. Ekranın arkasında birkaç kablo göreceksiniz. Bu kabloları nazikçe çıkarın. Kabloları çıkarırken, hangisinin hangi parçaya bağlı olduğunu not almak iyi bir fikirdir. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, bu hizmette işlemleri çok daha kolay hale getirebilirsiniz. Eski ekranı çıkardıktan sonra, yeni ekranı yerleştirelim. Yeni ekranın kablolarını dikkatlice bağlayın ve her şeyin sağlam olduğundan emin olun. Bağlantıları yaptıktan sonra, ekranı yerine oturtun ve arka kapağı kapatmadan önce, tüm bağlantıların doğru yapıldığından emin olun. Arka kapağı kapatırken, vidaları tekrar yerlerine takmayı unutmayın. Vidaları sıkarken, aşırı güç uygulamamaya dikkat edin, çok sıkı olmamalı. Tüm vidalar yerine oturduğunda, ekranı açabilir ve test edebilirsiniz. Eğer ekran çalışıyorsa, işlem başarıyla tamamlanmıştır. Son olarak, bilgisayarın içini temizlemek için antistatik fırçayı kullanabilirsiniz. Bilgisayarın ömrünü uzatacak ve performansını artıracaktır. Tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, bize ulaşmaktan çekinmeyin. Böylece, sorunlarınızı çözmek için en uygun fiyatı alabilirsiniz. Sizlere bu ekran değişim sürecini anlattık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.